Guchaka kurwa ase bunge ya gitutu cha Chenothe kwa mono jinsemo chia marani kenyoroke maikemna kianya keiri ase omosayo ya mokristanya kusoma omosayo ya mokristanya oirani wa ime ya engendu magiga ya banya kenyoro bechinsame chikungusana na amo n'abanyanyimbo kubwatekana amo nokwe murunganiria na korage biara obotumeki gosobo koreri wa abanyanyimbo asinsame chio omosayo yu kristanya no yamabo bwa bali abasaye bane abanyarikoba bagwa kwa masasi na abanyanyimbo asinsame chio magiga yabo kagirwa koba abaibi ase banyatwa bagosirie amagimabo bano mubironi go nyara koba kwerani gwa goika ase engendu chingaki okungusano kugutanyara koba gosokonya kungusano kwanya koba kwene kwa sintemejo ase abanyanyimbo amuna abanyakenyoro batanyara koikira okoiwana munagutumanya umulikito Daniel Ontere nasensemo ye marani ase kaunti ya Kisii. Ase ngusana nintindi yene kiwa ase kemagoroba ya lero echingaki choko irwanka kumosae nyegosira Chris Sanya uyolenge gati yabane abo bagetwa masasi ase semo ya Sombogo mapemo motinyoiga aso kairwa koba baibi eminanega nigo yene kiwa egati yabubisa babanyimbo nabamenyi asabo menye baganetie koira umubere onyagusira enkaboka nakabere niko baganetie komanya esababu yagareta basaba iga goitwa asikulinda abo bisa beswana nigento kirira ubo iga kwene kigwa yabetereria abanyimbo gutanga n'umubere nabamenyi bagokana uika yabetereria abanyimbo kuyirania asenkendu ase ngusaneiga egali y'abanyimbo neria yabugoretyo mubere nigo cyatwe birore numubaro tamanyiri nigo gendrete konyora ubweni ase nyegitari asoroboti omukomanda b'abanyimbo ase sub county ga Emmanuel Rona aenekya nacho kubwatoka oroboti kinga kingusaneiga yaelire Kurubuterega taseni kagatembe kurega se kaunti ya Kisii literane ngurko Daniel Ontiri.